iga ntubwate etime tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania nabo igo chotebererie kindi kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated nabo igo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuari aye chigage emeronge tato asama mabati alia aye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Bricky Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, nabo igo na Green. Obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwo igo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gokwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant nabo igo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngo toka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndio tiba ili mke wangu aweze kupona. Sasa hii ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Bwerere bujamu mwanchwa humo tigerere chinsa ninya chiri tukaliga lya lero lya chumanne chitariki 25 omo tinyo komi mwaka bwa chiruwa na 25 kene keunga chinsa inya senchira yo wekano njeni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri na kurasa nzema yema yelio ni gotoko bwatara nere Wilson Makoli na ya negatia na kwaliganiri ase ekeunga chinsa inye magoroba ya lero. Abonjoroli bechiro ya mugonga kobolia ebirengo byechirejo gokinigwa uchakira chende yo asenje konyenero ya chire mesa yo minte president yetu ya Kenya muchake ko yakora muna yatakire kokorekana abantu baitu bagoke abatami bechisegi gose internally displaced persons nigo babori konyorwa ase emerobeli ya serikali elikonyora obahene bwabo. Come here to say pole, to condole you again and join the family in saying pole sana. Erombe yabarayi nigagendete gutarira engayaye omorayi wikia mugia ODM nyagusira Raila Amolo Odinga.
Mwanjumu rigele kunga chinsenyini goto chaka na roboti goro ya batami gose IDPs korwa ase kiombe kia Nyanza Western Caucasus abo banyare koba abakoboli serikali ko banyira libanya koba kanyoro bwane bwabo kolengana rabarabo omurai bwikiam gya ODM omukoro onyagosira gose umuske nyagosira Raila Amolo Odinga niga kabere gakobagerera nabono niko banyakoba koboli omurai bwikiam ekyo omusike Oburu Odinga konyara kaba gagwesona negati nakogenda kubagerera libanya bwane bwabo asoga ba muri mu gavana we county ya Kisii muske Paul Simbarati nere boswana na boswana negati nakone kuna banyakaba kanyoro bwane bwabo nagotume uri kwitu diponi asanya Maiga y'ekisegi cy'omwaka w'ekiri 2052 nigo kyategeta abange batali n'obumenyo ogusaligwa kwenibo nabo igo ogosiria magima kwa bange asebono internally displaced persons ose IDPs ime county ya Kisii nigo babiri bagwesokia asebagoteba nigo banyoriro gwa kwokonene kubwatekana nogosira kwa mugaka Right Honorable Raila Amolo Odinga oyororekanite gakobayegerera asokonyora kende elio batamere Samarieta James Moyoro County Coordinator Kisii eto ya ODM ngambu ya mono ase etimu ngima ya national Wendos naende oyo mento Dr. Oburu Odinga koira libaga ya Raila Amolo Odinga igore mwakorete gasingiya mukamobeke kerugekyo no gosaba waito muna abatami b'ekisegi no kwarenga se Raila nande konya Raila otobekire ase map yogo chiwakano otobekire namba isanemo ase agenda chiri komia ruete enare gosaba Oburu Odinga gekwaire libageri ochakera agenda yo ase nchikonya nero ya chire mesa yoyo minte president yete ya Kenya muchake ko yakora muna yatakire gokorekana abantu baito bagoke nande bamenya magima maya. Kwa majina ni Mogaka John Matieka. Mimi ni mwadhiriwa wa 2007 na 8 nilikuwa Kisumu. Nanyinabo okonyoro bokonyi korwa ase serikali igoro ya makongwa yubanyorete bagwetera twarerira sama tukamatambe twabwatirie genteke kyaba tami wa 2007 2008 mpaka bono mpaka yanyarekanire ekero omweshimiwa Raila Amolo Odinga okire korara ototigeire litangeri gati bono twasabire oyo minto Simbarati abwatisi Oburu Odinga amone president yetu ya Kenya mutabo kitangeri ase nambe yisanemo batigerete ligara motokonye ense moyende chiamate chinyinge nigo chigenderete konyora amakongu gosogwa kwokonene kubwatekana no konga kubugima abaita bange basirije magima batana konyora haki yabo bono gaki bali twatigaire kamoranje tokonye eligere turusi abana bisona gusangana abatamikuru se county ya Kisii nigo bono baruro kubolia gocha sumu governor we county ya Kisii Paul Simbarati gokoromukiana korotota manganabo anene gocha serikali anene insi yomurai William Samoei Ruto elio banyale konyora kende batamera sugusira chiamate cyabo lakini ndubati muntu gotubeka kobake kera ntwana kanyora enchera none tokorega ebintu bito oyo minto governor Kisii County and my friend namanyete kera twabernere. I remember 2018 nabwate chingeri eri bwa mishini Nairobi Parliament pale no mheshimiwa Machagu agatoanga muri range ngusaba ase oyo minto governor gaki otubwatisi Simbarati otubwatisi asa mwanaya wachakire anyari ko era bijanya saya gukoseseni otubwatisi nendwa mwanaya tunyari ko ikera asoba ne bwaito bono ngo kuminga abantu baita abande bakurwana rumoshimi bakurwanira abantu babo aye nayo maite shida ya ito ku 2018 ndundwana gwakana bande bakantu abambali twatige tusko ekera ntu abwate kende twale ko nyarana ko anona bagambe batolika marira ntwalike tutwatigale tense kuripotire kitaseni kia ukia gatembe kurega se county ya Kisii eliane nkoro kwa Dipon Asanya
na abonchoreri abakorera obonchoreri bwabo ase echiro ya mugonga nigo besokirie na kuboria echiro yo nyara kabage okinigwa ebirengo byaye asibanya kabakorera ase obokoreri ime echiro yo nene mono obochabu nabo igo obokoreri bonde botanya kabakwana kigwana mono no botineri we county bunago tumemurikito Gilbert Kobe abamenyi nabo igo barabunchuri ase echiro ya mugongo banyakoba gwesokia kuroramikira ubutaba ubwokorosigwa gwechire yo okukwairire barabwo gucandika karo bakora ubunchuri bwabo echiro ya mugongo twabere tukonyara bakamusana twacandika tutagwatira na stokwara ikotokwara amo toburuka ine bakachiombe echimbo n'echimbo echiro yamanye kura yakeire ndobwatia stokokora astokonyara kabatokwara ndobwatia stokobokone etole chiombe chingoko oyomo goikoyonde nigo bakweresera emechando banyako bagwetera ekero bagendete gukora obunchiri bwabo ase echire iyo ekonyara ko bagikona chwe bango ne county ya Kisii kono tubwatu umuchando one women lebu erate kora tare echiro ya mugonga echicheto rego sino no moya musio mugonga gaiga bachatorigere ringa kito chande getangana ne sesi yoka tunya kuba ekaro to kuba sesi para mugo chabare bataroraga abangina bana bana to chande geto to tuero echiro ge anto batrona stoko igama abagaka barega igama bana banga to kwali biasara bachakira gotanga baga kabira no gocha mata kubwa stoko bere iyo tadi buya nigo bagusaba botenerwe county ya Kisii botera so mugabano bo simbara tenyanya ko bakomorosia chiri yinya ko bakobe chiro ekobwatania abonchururia bebirengo byonsi nanje kwa sababu aje no mugambi one simba arati naye gama na yeto ya Kisii county wale wancho to konya ga kibogonga to tuare chira se to kokore biasara bia ito kamoranje abanyira to some tintorikiri ekero to tarikiri ana obisi eto nje to kana to banga jifaili jeito no to konyora ko nkikeragera to konya age chira yeto to tuara to kwara abanyira to tari komigana ne chiobe aba oni aba tole mugonga amaene twachandekire ese chiro yagite tumugonga ntoro chikende no musingi torakwa etogo twerwa kebarate yase togochia ngakibona togo chandeka iga tubwate county yaito egotorwanerera una abaoni ba mugonga baki echogo togo chogukera bono nkie getorakora sense yetokonyeke baki simba tokonye koranche twachandekira abaoni baito ntochandekati semona inigo batebire muna okuborwa kwebintu biria byengencho buna chicho boyigo kinsembo chinde cyokubanga se byasara binde bigokorera ubyenye ko bero bokongu kogenda kebara nyone muri tayari tagure gente kento etor ere ngombe goja yabigezi gezi gitiri umuntu akarangire akoneri cyo ndubwati umuntu kumnyoka abandi bajijo cyabanyene bakomanye nawe ikogukani kwebekire cyabu asengenja zitayitoko genda kake abanyabi kakitokonye kaundi itotokonye iyo kwiguru w'ekipara nabo igokorosi kubwe kingira kikunyara ko bachi wikase chire kinya ko bachi kwanguye ri gorosia obonje ngo kinia ko konyora gwe county ya Kisii ruboro bakamagorose otomorekera to twaro bora bugwito bwa Kisii county none chipara sako kana ko chama goru bura mono tatakeiro otomora lyo mwasi bigo itogoro kwobiri obasi ndobwa tipara soko eta una bana ko twatara na magoro ko ndobwa testa soko eta saba kaganda takorosi chipara obasi ndobwa tipara soko eta gakie baba na chango to bora lyo biri kaka yachiete wanyo cheta berga ta ko na goja to rosade para to twara soko eta to chiro na rama saibu nabo bakongu abamenyi nabo igo abonchuri ase chiro ya mugonga bakonyakoba gweterekero bagosaba konyonya ko bokurwa ase county ya Kisii kuri boterege tembe kurwa ase ensemo ya mugonga bumacho gyobora gwe county ya Kisii muri Tane Gilbert Kobi na monjo murigeria maboria mange nigagente kuboligwa nabo ibirengaria binge gusangwa kubwatakana amanero mbe yabarai abagendete koenda gochia ase enga iyo muraibu ikiama gya ODM mukoro musikeraira Amolo Odinga magega yaje gusirana koendigwa amatukabwa ngoiga nigigatia barai kurwa sorogora gusibanya ko bakorekana goikase cinzamecho muna gutumanya murigito samiyenda Matanga nigo aerete yo komwenia oyorengo muwaziri omonene Raila Odinga Korende niga nsemo ya barai bagendereire gutarire familia ime ya opode gotoka ase county ya Siaya ase bagendereire kuira ebyego byabo
igesa kukyo mugusi na kero kioti karatigara maega oyo bwango iga no yorengo muwaziri Daktari Fred Matiang'i ase agenda ime ya Opoda na kuire bwego byaye buna bono matoke korende sabari ya Opoda nigo yareta barai abange kurwa ase orogongo rwa gusi abwe asige kigetambe batanya korekana asige tigia siasa. We have come with all the Kisii elders, the Kisii leadership, the Kisii fraternity, women and men and young people, and led by Fred Matiang'i. We have come here to say pole, to condole you again, and join the family in saying pole sana. Una bono oyorengo mujumbe bw'ibunge abo basi nabo igomo senato mutangani bwi county ya Kisii Chris Obure, Stephen Kengera Manoti oyo kabairo mubunge abo basi, Janet Ongera oyorengo mu women rep kabere bwi county ya Kisii, mujumbe omukoro onyaribari chache Richard Nyagakatongi yui asentunde yiga ogotara no muwaziri omukoro Daktari Fred Matiang'i oyonde no mubunge omukoro o South Mugirango Omingo Magara, mo senato kabere bwi county ya Kisii Sam Ongeri, jumbo omukoro o West Mugirango Vincent Kemosi nabo igo oyo kabero muwaziri ase serikali ya Kenya Kwanza nabo igo mujumbe bwe bunge ya Nyaribari Masaba Ezekiel Ombaki Machogu abwe barorekanire gotara na Fred Matiang'i. Nigo egati y'abaraya batanya korekana ase egetigia siasa asa matwaetire magega y'abande babo kubugwa asobochori bwaetete nigo ogocha kwa Matiang'i barorekanire bagotara amonere nebe ngabono egesakukyo mugusi ya kiramo kero abaraya bange bagendete kwebanga ase siasa kuripotire getasa kiagetembe Njensam Miyenda. Mwanchumure kubatikana hamo one tarejo nigo umwanasiasa kurase bunge ya North Mugirango musika Isaac Atebe nyakwaga konra egetambo kirekiasa nyakwaga tana etaro yabara guchiase omenga ya Raila Amolo Odinga nechire yamo iyo kwaenekia obosani nabo igo bamate nabo igo kubotinya mnago tumanyamurikito fatiga Disemba. Chinkwana nigo chagendereire kubwatukwa cyuko mwinyura uyu kabeire umuwaziri omonene aiga imeyense ya Kenya muske Raila Odinga abo asabarai anene kurasorogongo oroiga rwagusi barorekanire gutwara etaro uchasenga ya Raila na kogenderera kurwa amagombo abo buna Dr. Fred Matiang'i oyorene rango yogochia kurwanirira ekirugo ky'oburai obonene bwense oyo obaraite abarai ao kurwagusi wika asenga ya nyaguzira Raila Odinga ritko erimorioka maega yetaro eyeiga nigo umwana siasa omuske Isaac Atebe oyo oboretie ekirugo ky'obubunge bwa North Mugirango asobochori obonene bwaita na gukora asiribaga ria kabere nigo esokerero na gukwanira ekirenga ekerane getaro eyeiga egang'ene yatwire tororo no gusaba no mung'ina Aido Odinga na inde kumotebinga uno mugusi nabo tuliamo na inde ntubwate birengerie biya gucyose family ebi kukwana kurasenga yaye eyegotoke kenyero kya kiemuma ime ye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango nigo umuske Isaac Atebe boigo akwanira obuya bwobomo bwomugusi tukebundamo tukabamo libo elimo tukanya chai chikura chitu ne chonsi kurugusi na indaga sumi chinde kuruzuko tukabamo tukamwe birugo beyonce kurugusi ibyabachumbe ne cheba MCA iribale kurukuchi kansula na inda akanyora chikura chinde kuruzuko ekere serikali aminyoka lakini tekeretio ubu president lakini ekere serikali yara osuwa yo mwaka uyu 2003 mwarojo mugusi unatua konyegete chi minister to nyolete gusia becharendi angenye Professor Ongeri tukanyora Obure tukanyora umusike okurukunga Henry Ogocha na nyachaho monyene chi minister yi ngiri bono na tuliga gotobwata ka minister kamo no PS obo
ase obochori oboke bwe wodi ya Ekerenyo Nyamaiya na boigo Nyansiongo nigo omoske atebe oyo nainde orokirie ganga yobobunge bwa North Mugirango nigo asabire abakichikura kwenekia buna ababui asobochori oboiga oboke nigo bakorwa ase byamabiria bibwate obwa Matobia na Fred Matiang'i obomo bwatworokirie ngaga turi amo nari tokonyora ebintu nari tokonegotiate mutari gwanja umugusi ibone gatobe hamo ninchereye togochiko bamo ostogochikorokererwa nichi by election ichire satu Nyamira asakuru kunyansiongo asakuru kwa Ekerenyo na asakuru kwa Nyamaiya toise kobo buya tobwatisie echama yomugusi around yeye ere friendly gochose Matiang'i nkworo kitore kurubone ganga ntori serious yo kuburia uburai bwenseje murochikira omuntu oburia uburai bwenseje gakwanseranka umanya kuchikonyora guchisuko Kingo reporter Getembe kuroiga kiemuma egotoka ewodi ya Ekerenyo North Mugirango County ya Nyamira Jeffat Gad Kisemba na mwancho murigereri ekiombe kiogosira na gokonya chia matachiri cyo kugania ao kurwa service mujumbe be county ya Kisii Muskedonya Doris Aburi nigori tukulia lero kiara vokali tubwaye kuchia chinsemo chia buchura Nyagacho Nyatieko getua ne chinsemo chinde ime ward ya Kitu Central bunge ya Kitu cha South county ya Kisii atubanya kaba kurwa vokonya ao amenyibe chinsemo chio banya kaba konya vokonya bu nigo bagokera egetambo kirecho Samari etanguru kwa Alphonse Akama aka Simba ya Bugetutu idangani ngwakira mama county mbia mono yakogera nabona aleta uchumbe ya service yao naende gwakorire bia wanyare gokonya umongino yo abeire ga guchandika matuka mange chinda chiabeire chikomusumbua lakini Nyasaye no muya narorire nga watumire timu yao gochaiga ibanyare gushughurikira umongina asensemo ya matibabu ande narorire kwaretire ebintu ebiyagaiga ebinarorire chi mattress enya na beddings y'omongina lero gakorara bia amone chindagera tukugwakira mbia mono mongina iganya sagendere gukubika ororo ogendere gukonya abantu buna abaiga abwa babeire ignore ase community lakini aye kwatekire jukumu yokubainyora kwa baleteire chindagera bakanone nebintu bakorara nchia mareta mheshimiwa James Abu weri ya Nyatieko na inche na gokire ase egurubu ya chira donya charity mission gocha gokonya omongino oyo omongino to amoshugule kerenga kiende naende nabarobu nabachi nabarobu kobeko kwa bororo toko bakira ngambia mono omongino oyo ekwende ebintu byara musumbuire lakini ndoche bono kubikora togocha naende wikatogendere komorora torenga ebintu bya ruro mungino yowene ruya number 1 ongorera nili donya charity mission biamon story mungino yo igona achite komorora magukuru yanga magukuru bon kana acha komorora kanyore state arenga ikagera ngatumie clip ngatomo online kana ngatomo online ikagera power of the internet. I mean that ikagera nagetumia ikagera bakarora bachire ko mongino komoranga ke state ya ayari sibiribwe and I think kinegen take ya tutokere ne onya banta aba tutete placings korwa sebale na inde netakeire toira ne limbia mona kero monta kolire to my side ongana le mama county Mbiamona Doris Donya Aburi, thank you very much wherever you are, and this is the best thing that you have done. Na bantu babo chura masagara ntokweba na mwancho muri ukorera muriki omonene gosobotamba se wizara isemi muske Professor Julius Bitoke nigara umoroberio bwokoigura hamatemwa emambe ya lero ayua ikose ayua manyekadana na kipsia na boyo kichesea asanya nakabaga kwa ene kiabuna nigemero bolionse bekira bwikira na serikali kwa ne guna matema yungu kwa luare na goika omwelio kolengana ne mirobeli ya serikali obotutukana bonde bwensi botayo. I'm happy to report that
So far, so good. We are on track on matters examination. And I want to say that I want to thank all our stakeholders, including center managers, invigilators, for the smooth delivery of day 1 examinations yesterday. Today is day 2 for KAPSEA, KAJASEA, and we are confident that the process will go smoothly. And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our current directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam. And from the look of things, we are on track in as far as this delivery is concerned. Mwacho murigiriri gwikira buna tokolera amangana maya ye kionga chinsenya senjera gwikira no chini ngoro kwaro no toto nyangiri otobotera na kwanta memenyerio niga kor kwa Wilson makona bayansa ya transmission niga kor kwa Jackson go se Kevin Ogeri kende gotwara buliri buyemi ya Gatembe TV ekionga kya mungusi na boigo ogen otwale obotukobya. Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, mangana mani, bangina ninjo. Nimuri mulindi yetu muri mwako uriaya. Mayanga chintanga chiokaru mbara kiraseke. Naki chintanga chio utakongetie bire utakongetie utabete muntu wechinguru onya yora bwege tesbosa. Otagemete usine byangu usine musacho otagemete usine byamuka usine muromino. No usine muroria tubwatike ngo kai. Tubwatike ndese inabu kento ayibona nga pado ni sote mete nyokori kwa ile myaka yako ingekanire pado nyokore ngereti. Ya. Kongi chintenge chiokaru mbara kirasika. Chimbaro maete negete konsana. Ngede tu monto mori kino ndo tu ndo hakaba boro na ndi tigatwe korezo tene kweligeli. Baraka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo Dorome, mangana mani. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyika ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekarigori iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone jisimiti, Uhuru na bwate.